Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6 kaji 7 kaw na 13 hta na rai nga ai. Dai ni gaw, san pra ai Agata a poi nhtoi mung rai nga ai. San pra ai Agata a mying hpe hkam la da ni yawng hpe, Happy Feast Day rai u ga, ngu nna shakram dat nngai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe lahkawng hkawng di nna, kabu gara shiga hkaw tsun na matu dat ai lam rai nga ai. Dat ai ahkying ten hta, dai hkrun lam a matu muk, n hpye, ja gumhpraw, arung arai nlang shangun ai. Rai tim, nat Satan hpe hkyawt na ahkaw ahkang jaw dat ai re. Dum nta hkan shang nna, tinang hpe hkap la ai nta rai yang, ndai nta hta ngwipyaw ai gaw nga nga u ga, ngu nna shakram shangun nga ai. N hkap la ai rai yang, tinang a lagaw na n hpun pyi ahpu kau shangun ai re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na kabu gara shiga hku nna shadum ya nga ai lam hta, mission ngu ai, sasana ngu ai gaw, tinggyeng magam bungli n re, community ngu ai masha uhpung uhpawng hte galaw ra ai magam bungli re, shada da karum shingtau hkat na matu, pawn ba hkat na matu re. Sasana magam bungli galaw wa ai ten hta, yak hkak ai lam law law nga ga ai. Tinang hpe hkap la ai, ra sharawng ai ni nga ai zawn, tinang hpe ninghkap ai ni mung law law nga ga ai. Dai ten myit daw ai lam n nga ai sha, tinang galaw ra ai sasana magam bungli hpe kangka ai hte galaw nga na ahkyak nga ai re. Tinang hpe n hkap la ai lam gaw, hkrat sum ai lam n rai nga ai. Anhte a shingdu hta Madu Karai Kasang galoi mung anhte hte rau rai nga ai lam hpe myit dum na ahkyak nga ai. Yak hkak jam jau ai lapran hta, Karai Kasang hpe kangka sadi dung nga na gaw ahkyak nga ai re. Kasa ni Madu Yesu jaw ai ahkang aya hte maren, myit malai lu na matu hkaw tsun ai, machyi ai masha ni hpe shamai shatsai ya lu ai, nat hkyawt ai magam bungli ni hpe galaw lu ma ai. Kasa ni lu ai ahkaw ahkang gaw, madat mara ai, kangka sadi dung ai hte kamsham ai a majaw, shanhte dai zawn re ai mauhpa amu hpe galaw lu ma ai re. Anhte mung kasa ni zawn, Karai Kasang a ntsa kangka sadi dung ai hte kamsham myit rawng nga yang, anhte a shani shagu na galaw sa wa ai magam bungli hta mauhpa akyu ni hkam la lu na re.